Anang berpilih mata munyi ku jaku Tuhan. Enti kitai berpilih mata reti nya kitai ngakim orang. Laban kitai berpilih mata tu kitai berdasarkan keinginan hati, runding tua enggau ti kedeka tua. Ni ku tua aja laban tua enda ngait ke diri empu ba Tuhan laban tua enda nyerah ke diri empu ngagai Tuhan laban tua enda ngelala Tuhan kelebih agi. Nyadi nuan enggau aku enda ulih berpilih mata laban nya siti tanggungjawab. Enti nya tanggungjawab kitai enda tau nak ngereja kia. Baka tua percaya ngagai Tuhan nya manah tang empai chukup tua enda tau nak ngereja ke pengawa Tuhan mandang ke tua endang CK orang ti percaya. Shalom bertemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Terima kasih ngagai viewer, subscriber ngau ikut dah meda video tu. Tuhan berkat ke kitai semua. Kita udah dikangau ke. Ukai ketegal mayuh subscriber tang ketegal kita nerima Tuhan Jesus. Nya meh pengelantang ti bisi ba aku. Kita nerima Tuhan Jesus. Tuhan ti ngangauka kita, aku semina nyebut aja. Amen. Nyadi awak ke sehari tu kita ninga ke jaku Tuhan iya nya pasal anang berpilih mata. Mayuh menyadi dalam Kristus kitai bepilih mata dalam keluarga kitai. Anak nombor satu ku ngena begitu. Anak nombor dua aku iya mesti ka begitu. Anak nombor tiga aku iya mesti ka begitu. Nombor empat aku iya bekenya, nombor lima iya besenya. Tang tua enda nemu. Pengidup iya ke amat bisi ba dalam Tuhan. Pemendar iya ke amat bisi ba dalam Tuhan. Enda salah menyadi dalam Kristus, nuan ngerejaka pengawa oh aku ka yang terbaik buat anak. Betul, nadai salah. Tang nya empai chukup manah. Laban kitai nemu sapa orang ke dilaban kitai, kitai nemu bekeni ka ngelaban orang nya. Kitai nemu semua nya roh jai magang betul. Walaupun enda semua utai nya uhh bekaitan enggau roh jai tang kitai iya ke amat enda tau enda ngait ke diri empu ba Tuhan baru tua nemu bekeni ke ka Tuhan baru tua nemu bekeni ke enggau anak tua. Ukai just simply oh nemu satu okay nemu dua ka begitu nemu tiga enda menyadi dalam Kristus. Munyi ko Jesus carilah kerajaan Tuhan terlebih dahulu, selebihnya akan ditambahkan kepadamu. Enti nuan ngiga kerajaan Tuhan, Tuhan deka madah ngagai nuan. Laban barang sapa ke ngiga aku, aku sigi enda nulak, ku iya madah. Ka iya bekeni kati nuan bedosa suba, nuan bebunuh ke orang. Kitai beleman, kitai bula. Ingat sepuluh hukum Moses, siti digaga kitai reti nya kitai ngaga semua sekali. Nya reti dosa nya tadi iya nya ngelaban jaku Tuhan semina siti ja nya udah udah dichup ke confirm munyi ke orang nuan ngelaban Tuhan. Nya alai menyadi dalam Kristus ukai semina derumah ja tang dalam gereja pan sebaka. Manah aku ka main music aja aku ka bekunsi aja nyadi aku ka nuchi jamban aja. Em aku ka ba office aja. Ok nya manah tang nama utai ku aku iya ka amat iya nya nuan enda tau enda ngembuan Tuhan dalam pengidup nuan terlebih dahulu. Nya baru kitai nemu nguyang kediri empu. Nyadi konsep iya tauka chara prinsip iya sama aja menyadi dalam Kristus ka iya tua ba dalam keluarga tua ka iya tua ba dalam gereja tua. Gereja ku aku tu ukai tubuh au, gereja ku aku tu building begunan. Au baka ke kitai kerja enggau kompeni ke nya eh. Enggai ke kitai saru. Ukai semina ba dalam nya aja. Tempat enggau kereja tua, kompeni tua pun sama. Kadang tua bechiping. Au kadang tua bepilih mata. Em tu rajin agi aku milih ai tu. Tu nentu berapa em enggai. Iya nama reti ke bendar iya deh. Reti ke bendar iya aku kereja ne tau nak nguntung ke nuan lalu nuan udah nguntung ke reti nya nuan ne tau nak bulih upah nuan. Ke nya iya sida iya beguna ke pemandai ba kitai lalu ditukar nyadi duit. Ke nya reti iya tadi au. Nyadi nuan enggau aku enda ulih bepilih mata. Ngereja ke pengawa Tuhan enda ulih bepilih mata. Dalam list tauka mata tauka jaku Tuhan enda ulih bepilih mata menyadi dalam Kristus. Aku nerangka kitai, pengawa tu berat amat au ngagai orang ti percaya. Chukup berat menyadi dalam Kristus. Tusah ka digaga laban tua agi ditarit ulih dunya. Enti ku nyebut dunya, pengeka dunya, keinginan dunya enda nyalah baka aku madah ke keinginan daging. Semua nya betentangan tauka ngelaban jaku Tuhan, ngelaban perintah Tuhan baka nya meh dalam Kristus. Nya meh ditu bisi madah tusah amat dikereja ke orang ti percaya. Amen. Nyadi dia kitai deka ngakim orang. Enda nyalah entara orang kaya enggau orang seranta kini. Enda nyalah ke nya baka aku kaya aku lalu ngakim sida ke iya ke seranta iya ke nadai duit enda ibuh tua ngakim tauka mantai ke jaku. Jaku ngakim semina Jesus aja ulih ngakim kitai. Nyadi tua enda ulih ngakim pangan diri. Tang mayuh orang kemaya hari diatu sida ai agi enda mereti nama reti ngakim. Ngakim nya tua madah ke jaku Tuhan ngagai iya. Awak ke jaku Tuhan tu ngakim iya ukai tua. Mayuh orang kena nemu nya tadi peda deh nyin majak inya majak ngakim orang enggau jaku Tuhan ku iya. Orang besema ke tua tang ina nemu jaku Tuhan ke disebut tua tu ke ngakim sida iya. Mereti kitai. Ukai aku nya reti iya jaku Tuhan ti dipadah ka aku ngagai kita nya ke ngakim kita. Ke nya reti iya tadi. Nyadi tuan atau enda nyadi tuan anang bepilih mata. Anang bepilih mata. Laban bepilih mata tu nunjukka ati kitai dah bebalik. Amen. Udah bebalik nyadi enda manah. Bisi kebuah Runding kitai masuk ngagai runding kitai masuk ngagai ati dulu. Kitai masuk ngagai semengat. Tigi iti tu enti nadai kebuah tigi iti tu sigi enda charut uhh mereti kitai nama tu aku charut. Charut mih tua berunding nyu mapap berunding ku tai enda betul semua nya tadi ngelaban peneka Tuhan semua nya tadi ngelaban pengingin Tuhan pengeka Tuhan juluk ati Tuhan semua tu nya ngelaban nya magang. Nya ditu bisi madah tadi bebalik ati kitai udah bebalik nyadi enda manah. Nadai utai bukai menyadi dalam Kristus. Enti kitai bedau amat-amat bertobat nesal ati nitihka Tuhan, tentu tua agi dipengaruh Sitan. Nama kebuah? Kitai nemu ti pasal nya panjai cherita nya nyadi aku terus masuk kita au. Okey, anang bepilih mata. Panjai cherita nya enti ku masuk kin agi. Nyadi, tiap-tiap pengawa Tuhan ti ngasuh nuan tu nyadi tendur bisi utai enda manah ti udah dikereja ke nuan sama ada nuan muka pintu sitan tama dalam pengidup nuan ke tauka bekeni ke bisi utai enda betul. Asal le bisi utai enda betul nya tadi bisi serangan nya reti iya. Betul ba video nya aku bisi madah ke uhh nama nya cult cult tu reti iya pemujaan iya. Salah siti pemujaan bisi aku madah ba video nyin tang awak ke sekali tu aku madah ka anak bepilih mata enti bisi masa aku bekunsi pasal nyin pemujaan iya nya manipulasi manipulated kati kitai madah nya iya controlling your nama nya your thinking uhh nya pan bisi. Ok nya masuk ba nyin lah uhh enti bisi masa aku ulih madah ke nya ngagai kitai. Amen. Besampi ka aku. Nyadi bechiping ati reti iya nuan bepilih mata. Tauka kitai madah bepilih mata tu reti iya ari ati ti bechiping. Aaa nya iya. Ari ati ti bechiping. Nyadi dalam Kristus. Enda ibuh mayuh. Pengawa seharian kitai pan kitai nemu kitai bechiping kena. Ari chara tau bejaku pan tuan nemu tau bechiping kena. Ari pemeri tua hadiah tua tauka pemeri ngagai orang bukai ni keka iya nama nya tadi tanah tu ku beri ngagai nuan buah tu kini iya ke besai ke manah bekeni gaya nya pun ari nya aja tu udah nemu tua tu bechiping ke enda. Bechiping tu reti iya ati tua bebelah bagi. Reti iya enda nyalah ke baka aku sayau ke siko lalu aku enda sayau ke siko. Reti nya tadi bechiping ati tu ulih disebut tua tua ngemula orang. Ukai utai manah aku ka ke ingin aku ngai ke tu. Aku meri itu manah agi aku meri itu nadai enda manah ngai ku meri manah. Bechiping ati tua bepilih nya tekeka tua nya dempu tua nya tekengai tua nya tekengai tua tulak tua. Aa udah nya baru baru kitai mereti menyadi dalam Kristus. Amen. Baru kitai mereti. Enti tua mereti ke ba Roma bab tiga ayat 23 baru tua mereti nya tadi semua mensia udah bedosa. Nyadi nadai utai siti utai ke betul dalam pengidup tua. Nya alai tua nyu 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 sengapa ame tua ame ke aku ngai tu nyu bepilih. Nyu tua nyu ka nyadi Tuhan reti nya tua udah ngelaban ngelaban penemu Tuhan, udah ngelaban firman Tuhan tua. Nya enda manah. Amen. Nyadi bechiping ati reti iya nuan bepilih mata. Ari ati. Anda enda ingat mih dalam Kristus pintu roh siti iya nya mata nuan. Enti nuan mata nuan manah terang ko firman Tuhan. Enti mata nuan bisi pemetang dalam iya naka meh pemetang nya ba dalam pengidup nuan. Iya masuk nengah mata ba runding ba ati. Nuan alah ditu selama tinggal. Tempat nu beperang mindset salah siti tempat nu kitai mesti ka menang dia. Area tu mesti ka menang nesal ati ukai ketegal ukai semina badu ngereja pengawa nesal ati ngubah runding. Runding Tuhan jaku Tuhan enda tau enda dikena nuan. Enda tau enda dikena nuan. Ti enda pia nuan semina ngetu aja tang nuan enda nakal lebuh bala sitan datai baru ngereja ke nuan. Amen. Prinsip Tuhan nuan enda tau enda nemu. Baru nya mai nuan madah ngagai orang bukai. Nya alai enti nuan bepilih mata reti iya nuan bechiping ati. Bepilih mata nya nunjukka kitai bedau beamat-amat enggau Tuhan. Semua kitai nemu nya menyadi dalam Kristus. Nyadi enti kitai meretika ba James, kingat ke manah-manah, dinga ke manah-manah. James bab dua ayat satu datai ke 13. Dinga manah-manah. Menyadi, kati kita ke arapka Jesus Kristus Tuhan kitai ti bemulia enda bepilih mata? Enti sema siku orang ngena tinchin emas enggau gari ti manah datai ngagai gempuru kita, lalu siku orang ke seranta ke ngena gari ti kamah mega datai. Lalu kita ibuhka orang ke ngena gari ti manah nya lalu bejaku ngagai iya, Duduk ditu. Tang bejaku ngagai orang ke seranta nya, Bediri din. Tauka duduk semak kaki aku. Enda ke kita bepilih mata? Enda ke kita bepilih mata? Okey. Lalu ngakim orang ngena runding ti jai. Pending ke tu, menyadi ke dikerinduka aku. Kati Allah Taala nadai udah milih orang ke seranta di dunya tu nyadika orang ke kaya dalam pengarap? Sereta bempu perintah ti udah disemaya iya ke orang ke rinduka iya. Tang kita udah ngeleseka orang seranta, ku iya ditu. Ukai enda orang ke kaya ke nekanka pengidup kita? Ukai enda orang ke kaya ke ngirit kita ngagai kot? Ukai enda orang ke kaya ke bejaku busung ngelaban nama ti badas? ti udah diberi ngagai kita. Kita ngereja utai ti manah enti kita ngasika adat perintah Allah Taala ti ditulis dalam Bup Kudus. Rinduka pangan diri baka kita rinduka diri empu. Amen. Tu ku aku tadi. Bertanggungjawab, bertolak ansur, bebagi-bagi sama-sama nanggung beban diri empu. Amen. Amen menyadi dalam Kristus. Nya alai kitai enda tau nak nemu. Aku nyambung baru. Tang enti kita bepilih mata, kita berdosa lalu kita deka diukum adat laban kita ngelanggar adat. Laban barang sapa nitihka adat tang ngelanggar siti ari adat nya, udah ngelanggar semua adat. Tu utai ke sebut ku tadi. Chunto iya, Sepuluh Hukum Moses, siti tu ngelanggar, ngelanggar abis. Laban iya ke nyebut anang butang mega nyebut anang munuh orang. Laban enti kita butang tang kita munuh orang, kita udah ngelanggar adat. Nya alai, bejaku lalu kerejaka utai baka orang ke deka diukum adat ti ngelepaska kitai. Laban lebuh Allah Taala ngakim, Iya enda ngayanka pengasih ngagai orang ke enda ngayanka pengasih ngagai orang bukai. Enda tau enda sayau ke orang bukai baka diri empu. Pengasih lebih agi berkuasa ari ukum. Mereti kitai nyemetak bertanggung-tanggung tua nanggung beban pangan diri. Siti da ari tu tadi kitai mereti kia enda tau enda kasih ke orang baka tua kasih ke diri empu. Matthew bab 22 ayat 37 enggau 39. Sayau ke orang bukai baka nuan sayau ke diri empu. Sayau ke Tuhan enggau pengabis ati, enggau pengabis runding, enggau pengabis semengat nuan. Nuan enda tau enda tau bechiping ati reti nya bechiping mata. Ulih pan disebut kitai anang bepilih mata, bechiping mata, bepilih mata sama enggau berchiping ati. Amen. Nyadi ditu tadi tuan atau enda nemu tuju tauka runding tauka pengingin enti udah enda sebaka enggau utai ke deka Tuhan, nya enda nyalah baka ke kitai nutup berekat Tuhan ke ka diberi iya ngagai kitai. Betul. Tuhan ukai ngai meri nuan berekat, tang nuan empu ngai nerima berekat. Orang semayang kitai lari, orang semayang tu dengut-dengut, orang semayang tu anak nutu kia. Orang semayang tua sengaja duduk tang tua anak ninga. Nya meh ko Jesus madah. Ngagai kita udah dipadahka resia kerajaan surga, ko iya. Tang ngagai orang bukai enda. Laban bisi siko anak murid iya nanya, Nama kebuah nuan selalu amat bejaku pasal tauka ngajar kami ngena perumpamaan? Nya iya madah dia, Puji Tuhan. Menyadi dalam Kristus nuan enda tau enda nemu, runding nuan enda tau enda tajam. Ukai ngena penegal tauka kuasa tauka pikiran tua meretika jaku Tuhan enda ngai nyadi. Nuan belajar, nuan besampi, Roh Kudus ti madah ngagai nuan. Amen. Enda ulih ditatak ke. Pengawa Tuhan keni neh. Pengawa Tuhan enda ulih disukat. Au lebuh tua ka Ka nemu eh ka ngalah ke orang bukai ko tua. Ka nemu amat jaku Tuhan pasal tu. Kingat enda ulih disukat ke enggau runding nuan. Nama ku Jesus, runding aku ukai runding nuan. Level aku ukai level nuan. Standard aku ukai standard nuan, ku iya madah. Aku ba paling atas sekali nuan ba manah enti iya nyebut ba kaki iya. Enti iya ba ba baruh tapak kaki aku ku iya dah nadai reti tua. Amen. Nadai reti tua nyadi dalam Kristus. Nya meh kitai enda tau bepilih mata tauka bechiping ati. Laban bepilih mata tu belaban enggau peneka Tuhan baka ku madah tadi. Dalam list Tuhan nadai eh nama te disebut di selalu nyebut list list aja. List nya prinsip jaku Tuhan empu nya. Enti nadai ba jaku Tuhan dia reti nya nadai ba dalam list iya menya reti iya. Baka ke kitai ngudar barang ba kedai. Au uhh tua nyadi orang ke ngudar laban ba market tua nadai tentu mayuh barang setu udah abis semua tua ngudar. Nya reti iya tadi. Aku ka ngudar tu nadai dalam list kami. Aku ka ngudar tu udah habis. Aku ka ngudar tu nadai dalam list kami. Kami semina bisi tu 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 ku kitai. Reti nya nadai dalam list iya. Enti nadai ba dalam list iya anang kebuah kitai ka nama nya ka masuk agi udah ke nadai dalam list iya reti iya nadai dalam list iya reti iya di luar Tuhan. Nadai ba jaku Tuhan reti iya di luar Tuhan. Nyadi, nama-nama utai ba luar Tuhan nya enggi enggi roh jai, enggi sitan empu nya. Mungkin nya reti iya. Mereti kitai. Amen. Aku selalu madah style mesti nya udah nya aku uh, meri explanation ngagai kitai ngambi kitai mereti. Laban kadang-kadang nya runding aku lalu terus tama dalam kin. Udah nya aku enda tau nak madah ngagai kitai ngambi kitai uhh mereti nama utai ke nama reti iya tu terus kia terus kitu aku kitai uhh nya mai aku ulih madah nangka ni ulih dipadah ka aku tang nyadi dalam Kristus nuan enda tau nak nangi ke Tuhan. Kitai nemu utai nya nadai dalam list iya enti tu mereti ke ba jaku dalam bab satu ayat tujuh. Nangi ke Tuhan nya pun penemu. Orang ke beli ngelesei ke penemu dalam lalu enggai belajar. Enggai belajar tulak ke enggai. Laban ka ka nuduk ke perintah iya empu dalam pengidup iya. Iya enggai um keni kitai madah neh. Iya semina ka merintah orang bara sapa orang ka diperintah iya nya dikerindu ke iya tang enti orang nya ngagai diperintah iya, iya nulak orang nya. Reti Iya ka nudukka pemanah tauka pemendar iya empu sebagai mensia ba dalam pengidup iya. Orang baka nya menyadi dalam Kristus iya ngena penegal pengering bepanggai ba iya empu, orang baka nya beati-ati. Berati-ati ari mulut ari jaku iya peratika kitai. Munyi ku Jesus ari buah iya. Ka baka ni kati kitai belakun kitai ngajar orang ba depan orang kiba kanan. Perati kebuah iya. Enda ulih ditipu. Anang ka nipu-nipu enda ulih. Ari buah iya enda ulih dilakun-lakun. Pemendar enda ulih dilakun-lakun. Laban tua ngindik jaku Tuhan tu ukai reti iya tua ka nyadi famous. Enda. Tua ka oi popular tu. Ah nyin enda ada pengajar nyin oi manah amat oi manah amat. Oi presentation nya manah amat. No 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 no. Pengawa Tuhan tu nyadi dalam Kristus nama nuan dikinsil ke laban nuan udah mati. Nuan dah nadai rega. Nuan semina nyadi ulun iya aja anak Allah Taala. Nyadi nama utai ka difokus ka aku tu tadi iya nya tua enda tau enda nyadi piring ti idup ti bebau rengut ngenyenangka ati Tuhan. Nadai Tuhan enda madah ngenyenangka ati mensia. Nadai. Anang bula. Nadai. Nuan ngenyenangka ati orang bukai ketegal tekeka nuan empu ukai tekeka Tuhan. Berhati-hati. Sitan meliat nuan. Menyadi dalam Kristus runding ti mapap di luar Tuhan berhati-hati. Amen. Berhati-hati. Prinsip Tuhan tu nyamai aja. Nyamai. Bah, nama nya nyamai amat disebut tiap kali dia ngajar. Kati enda pia? Laban Roh Kudus meri nuan penemu. Kadai orang ai meda tua. Laban tu mayuh kuchah-kuchah bejaku. Pemendar enti disebut eka amat orang ai ninga utai ku nuan. Pemendar enti diluah ke diluah ke nuan amat, dikunsi ke nuan amat, orang lari ngai ninga utai ku nuan. Sida iya sebedau nya ukai lari ke nuan dulu iya. Lari ketegal Jesus. Laban nuan madah ke Jesus ngagai sida iya, sida iya ngai ninga. Enti orang ngai meda nuan, ku Jesus. Sida iya ngai meda ku dulu, baru sida ngai meda nuan. Nama kebuah? Laban nuan ngemai aku ngagai sida iya. Laban aku ngena nuan lalu madahka jaku aku nengah nuan nuju sida iya. Mereti kitai. Nya kebuah iya. Takut meh ke Tuhan, tinggalka meh pengawa bejiping ati enggau bepilih mata. Enti kitai ulih ngasaika utai nya bisi dikembuanka kitai menya dalam Kristus, pulai kitai besampi minta ampun menya dalam Kristus. Seagi seput nuan bisi, seagi nya meh peluang nuan minta ampun ngagai Tuhan. Tang ukai reti nya nuan minta ampun bebelama-belama, dia nya sengaja ngaga minta ampun bebelama. No no no. Tuhan nemu ati nuan. Ni ke betul ya man. Tauka nuan sengaja. Tauka nuan madah hari minggu ja sembahyang hari satu enggau hari enam nyuluk bintang. Degedegum nyuluk bintang tiap malam jam tiga pulai lakai-lakai anak nak tebeli eh anak nama nya tua nak tebeli ke tusu anak nya nama penyadi. Nadai tua baka nya menyadi dalam Kristus. Nya ditu iya madah kitai enda tau nak pulai laban Tuhan mesti ka ngayan ke diri empu ngagai orang ke tusah ati. Nesal ati meh menyadi dalam Kristus lalu Tuhan enda tau nak mandang ke tua tusah ati. Enti kitai meretika ba Joel bab dua ayat 12 datai ke 13 ditu iya madah tang taja pia ku Tuhan bejaku pulai baru meh kita. Diatu ngagai aku enggau pengabis ati kita bepasa nyabak sereta ngulit. Awakka ati kita ke tusah ngayanka kita amat nesal ati, ku iya. Ngena dipandangka nesal ati nya. Enda chukup enti kita semina nyarikka gari kita aja. Enda chukup. Amen. Enda chukup. Pulai meh kita baru ngagai Tuhan Allah Taala kita selalu minta ampun. Tang ukai sengaja tu ngerejaka pengawa. Aku nembu kita. Pulai meh kita baru ngagai Tuhan Allah Taala kita. Iya nelap sereta penuh pengasih. Iya liat ati lalu ngamatka semaya iya. Iya endang seruran sedia ngampun. Sedia deka ngampun lalu enda ngukum menyadi dalam Kristus asal nuan nyerah diri nesal ati. Titih ke jaku iya nuan deka selamat. Nama kebuah enda tau enda ngagai iya laban kitai tu baka domba ti tesat ngagai madang melai ngagai madang nama agi. Barang iya dia madang kelapa nya. Enda nemu madang nama enda kitai udah tesat magang kitai. Kitai udah betemu enggau ular kitai udah betemu enggau nama nya bebagai-bagai utai nya dalam nyin deh kitai udah napi semua utai nya dia deh laban utai nya dulu suba sebedau kitai ngelala Tuhan munyi ku aku perumpamaan iya mayuh te nanchang kitai nyadi nuan udah nemu Tuhan nuan dilepaska nengah Jesus Kristus amen ku iya ditu pulai baru meh ngagai Allah Taala ku iya. Ukai semina nyariak ke gari kita aja. Tau nak tau nak pandang ke. Enti nuan sayau ke Tuhan, nak tau nak dipandang ke. Enti nuan amat nesal ati, nak tau di nak tau nak dipandang ke pengawa nuan nesal ati. Enti tua sinu ke orang nak patut tu bejaku aja betul. Tang nanda ke tua amat sinu tua nak tau nak labuh ai mata. Mereti kitai. Kenya iya. Tua sinu kurang amat-amat, tua nak nak ulih ngetan ke diri empu. Idung tu nyu mirah, mata tua nyu mirah. Au tua nyabak. Kenya reti iya tadi. Amen mayuh teka sebut ko ba Joel tu. Tang iya madah ditu iya endang seruran sedia deka ngampun ko iya. Ukai enggau sengaja, munyi ko madah tadi, ukai enggau sengaja. Oh Tuhan pengampun. Okey, hari satu hari enam aku enggau orang bedandut ketua hari minggu aku semayang. Tuhan mah pengampun. No, nak ulih. Jesus madah menyadi dalam Kristus nak ulih ditipu. Enti nya utai digaga nuan, nya meh teka diberi ku ngagai nuan. Nuan milih pengenyai, nuan deka dihukum. Tang enti nuan milih jalai aku, nuan ngembuan pengidup ti kekal ti meruan belama-lama iya. Amen. Nya alai dalam list Tuhan nadai ya, nadai nama nya nadai anang bepilih mata, anang bechiping ati. Enda tau bechiping ati reti nya tua anang membeza-bezakan iya. Anang ngena runding penemu diri empu tu, oh tu manah. Ambi nya manah ooh reti nya bisi ati tua bisi enda betul nya. Asal tua bisi keinginan mesti nya menyadi dalam Kristus enda betul ati nuan. Nadai enda betul ngai nyadi deh. Keni ke? Ngai nyadi. Nya meh tua enda tau enda ngembuan Tuhan selalu ku madah baka nya. Ukai semina Jaku aja tang pandang ke ngagai orang bukai. Mayuh kitai menyadi dalam Kristus kalah laban penanggul laban kitai mereti kurang nya. Tang enti nuan runding nuan mereti ke Tuhan Jesus lalu mata nuan nyelai menyadi dalam Kristus enti tuan amat enggau Tuhan tua merening orang dalam runding tua tentu semua mensia udah di udah diselamatka magang-magang. Tuhan udah matika kitai. Nadai siti negative thinking bisi ba tua reti nya runding ti jai bisi ba tua lebuh tu merening siko nya. Tua merening orang, tua merening ngena gaya Tuhan. Nyin anak aku, aku kasih agi iya beketu bekenya taja pan iya kaya, taja pan iya sigat, taja pan iya bajik. Keni kati mentua merati kiau manah meh tubuh semua nama bajik ok tang bekeni enggau jaku Tuhan ba iya deh. Ok nyadi runding tua nya enda tau enda. udah di udah di udah diubah enda tau enda diubah mesti ka ngambi jaku Tuhan ditanam ke ba runding. Nyadi lebuh orang meri tu jaku lebuh tu merening orang semua utai nya lain magang laban Tuhan enda keni gaya Tuhan Jesus merati ke orang. Ti enda pia lain nya ti tu betemu orang. Ti tuan nadai runding Tuhan deh reti nya mindset tua lalu bedau ditukar reti iya. Manah amat ke tua oh nya bejalai amat amat nyin nyin orang kaya nya. Oh nyin berapa iko nyu udah nyin nyin ke tua nya. Tang lebuh tu ngembuan runding Tuhan, runding tu udah ditukar udah diubah. Kasih amat aku meda kita tu. Hari-hari setiap hari lima ngirup belama. Keni meh kita tu tan kena tubuh kita laban tu kasih meda iya tua mansang tua lalu nginjil sida iya contoh iya aja. Amen. Nyadi Jesus sayau ke kitai lalu iya enda kala ngasa ke kitai pengawa nuan enda disia-sia ke Tuhan. Pulai baru meh kitai sagi kitai seput peluang agi bisi laban Tuhan enda kala enda kala nulak kitai ke begiga ke iya enda kala nulak. Kingat ke enda kala nulak. Enda kala nulak. Sehari tu nuan minta ampun enti ku bisi bechiping ati, enti aku bisi bepilih mata aku minta ampun. Aku nemu Tuhan nuan enda kala nulak kami. Nya meh selalu disebut orang seagi seput tu bisi diberi Tuhan. Laban seput tua tu enda nyalah baka ke ibarat ke roh. Enti roh nya didambi ari tua idup kena nuan enda nuan pulai baru. Pulai ngagai Tuhan. Nya meh aku selalu madah aku nganggap roh kudus tu baka ke seput aku reti nya aku enda tau enda besama enggau iya 24 jam. 24 jam. Kenya reti iya minta ampun nama semua kitai besampi. Kadang-kadang kitai nadai niat ka besampi. Tang nuan enda tau nak besampi. Sebut aja besampi bebahasa roh kitai. Laban Tuhan enda tau nak ninga jaku nuan. Tuhan enda tau nak nulung nuan. Mesti nulung iya utai keka iya. Tang lebuh iya enda nulung nya tadi, bisi utai perlu diubah ke nuan mimit. Bisi utai. Anang berputus asa. Tuhan ngai meda nya. Ngai. Aku ulih enti ka meri nuan immediately tauka nuan urgent ka utai ke beza nya aku ulih. Aa udah bulih nuan. Tang aku ka meda bekeni gaya pengarap nuan ngagai aku. Nama nuan liat ka nama nuan enda liat ka enggai enda meda nya aku menyadi dalam Kristus. Baka nya ita deh. Nyadi kitai enda tau enda liat ati besampi. Kitai nemu Tuhan tu bisi deh. Anang agi ngagai ke orang ngagai ke orang ke udah dikena Tuhan. Ke udah dikena Tuhan anang berputus asa. Nuan enda ulih pulai ngagai tempat lama nuan. Sebagai bukti Tuhan nengah nuan ngerejaka pengawa Iya. Aku udah meda, aku udah dikena. Kesaksian enda ulih ditinggalka aku pelaba ka aku udah dipadah ku ngagai video tu. Nyata bendar aku empu dikena. Aku enda ulih pulai baru. Betul kitai enda sempurna mesti ka minta ampun. Lalu Tuhan meratika ati nuan. Kitai enggau Tuhan ukai bermain-main. Enda ulih baka kitai lain-lain nya eh menyadi dalam Kristus. Laban iya raja apai kitai, kitai pandang tinggi ngagai iya. Iya ukai dimain-main iya. Asai ke kitai dimain-main ka ngai. Jesus ngai agi gaga ke nya. Penyu iya ko iya, iya meh. Penyu enda ko iya enda meh. Tuan ulih ngaga nama-nama. Kini tu ka lari nadai ulih lari amen. Nya meh kitai ko deh penyu mansang alu mansang. Penyu ngentap diri alu ngentap. Penyu iya ko iya anjai aja. Amen. Laban nuan udah di, udah dibeli enggau darah ukai nya ngena duit ringgit. Ukai nya ngena pirak enggau emas iya nembus nuan. Ngena darah iya empu. Reti nya nuan berega bendar. Anang ngumbai diri empu enda berega kitai. Amen. Tuhan deka merekat nuan enggau aku. Badu bechiping, badu bepilih mata. Tuhan deka ngerembaika pengawa nengah nuan lalu nuan mega enda tau enda ngerejaka pengawa ti keka iya ngagai orang bukai laban utai tu enda tau enda iya nya enda tau enda bertukar. Chuntoh iya udah ku tu ila orang bukai udah orang bukai pengawa Tuhan enda tau enda bejalai biarpun ila isi tu nyu abis expired date. Nyu luluh ku kitai buk nyu putih aku nyu dami Tuhan baru ok silakan orang bukai ke agi ke nya reti iya amen nadai siti utai enti dep peda ka amat enggi tua ungkup tua laban semua tu nya pemeri Tuhan magang tua tudah nadai reti munyi ku aku madah tadi amen iya Tuhan deka merekat nuan Tuhan mega deka ngereja ke pengawa iya dalam pengidup kitai semua. Terima kasih sekali dah ngagai viewer. Tuhan enda ngasa ke nuan. Kerja ke meh mimit mayuh nya besai ba mata Tuhan. Tang mit dipeda orang ke ba dunya tu. Ika enda ngelala Tuhan sigi baka nya mih. Tang ba mata Tuhan kerja ke nuan mimit nya chukup besai ba Tuhan. Kitai ulih mereti ke nya belainan amat betul. Tang Tuhan beramat-amat. Iya enda enda sebaka enggau orang bukai. Iya endang ulih dikarap. Shalom betemu baru kitai. Tuhan merekatka kitai semua. Amen.